Jongsi ticket longlo pulote lake Dorsing Ronghang abangke neli along nangpudun de. Ate Dorsing Ronghang a-character ke lake rat si. Tame jirlo pirlo ta baji kethom kopine lahai abangke isi lake donation angkut kali. BJP asorkar aphan me damde lo, aker kethan lo. Ko BJP atum ke hai pulo, angkut abangke lake 100% lo, lake rat atum si kangsai. Karbi Anglong arat do-an aphan neli ahin pen suri suri ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Aphrangsi neli Howraghat LA along pen MLA ticket kehangdun abangphu iklo. Neli men Rustom Lekthe, lapen neli rong abangke Tarabasa, Rongchon arong, lapen neli oi kimi akemang kepachindunji labangso kepachetondun Gaurav Gogoi a-presidency alongsi neli mathadun pensi ticket kehangdunlo. Lapen Gaurav Gogoi abang minister chevekpo pu abangke lake rat atum si kejong amethang aning hang kali. Lasi Gaurav Gogoi abangke minister chevekpo, non nangkeleji assembly election along abangke alangli si chief minister lo. Lapen nelitum Karbi Anglong East West pen bangphli a-candidate Congress pen haivekji lapen haivekpo pusi ning theponlo. Lapen rat atum aning hang a-candidate ke-choice ateng pensi akehai Gaurav Gogoi APCC president ahin pensi pipon ikpo. Aphrangsi pilik long, nangli ticket kelongdunji ni thedun. Neli ticket kelongdunji abangke 100% kelongji abangke athe neli methang asai akam kecheklem pensi neli confident. Te non nangtum la alliance kedoji chethan ni dake. Nangtum alliance kedoji ke matro ba APHLC pen kedo kedo ma mata kaprek a-party nang nang sing. Karbi Anglong along abangke alliance pu abangke alam abang ahok. Sitame ticket kipi abangke konana a-seat pensi ke-adjust ji ne labang neli chinidun ke. Lahai kaman kopima kipipon, laso ateng si klempon ik. Nelitum matha abangke Karbi Anglong along ke alliance ledet achok Congress kehai ke 100%. Athe Congress atum abangke iklaivet dovet lapen APHLC atum abangke kachethak Rajen Timung atum tame latum ta ekta group dokoklo, Rajen Hanse atum ta lo lapen non tame kachetonte ke nanglitum ta theklonglo. Angton Ingti Kathar aphan ta novedetlo. Lapen J M Hanse atum a-team tame dokoklo. Hadak ke mane four faction dokoklo. Lahelo main abangke. Ante APHLC atum abangke non amat latum ka-demand dun abangke ke Amri, Bokajan ari lapen dak BPL APC. Nangpi nangji ke, nangtum party hoi ke nangtum kachingvai lapen piji ke. Nelitum Congress ahin pen abangke piji pu alam abangke nelitum abangke kechak nangpi. Athe election tame nangleji apor dolang. Lapen non J I Kathar atum abang amethang si kichi declare lake. Mane lake Congress aphan look down. Lasi isi look down alanglitum kematha si keklem. Lasi alanglitum ke regional party apot lake alanglitum abangke pini pina ke chi declare dam chok. Sitame Congress pen alliance ji pulote high command alam charji nangji. Alangli J I Kathar ke inut IAS officer kethe kere abang ke chikrong abangke nahok kali damde ke ta si neli ahin pen as a candidate ahin pen neli ke Howraghat LA pen kehangdun abangphu ahin pen alangliphan jang pen nangkok. Ingat Karbi atum Karbi contract. Mate Rahul Gandhi bilang hota jak tanam hapan ke jak tanam. Non dobom ako BJP a-party atum abang ta small state agenda along tokon do ta non kita Article 244 kita ke alam ulai pon kita kan. Non Article 244A aputhak ke 2001 aningkan alangli Bokajan Vaying pulo, Hanjanglangso playground along. Sitame weather kehingno pen ajok alangli abangke vang-un-edetlo. Sitame alangli message nangpilo, Karbi Anglong arat akari 244A labangso alam abangke sorkar le vang pote pachinvekpo pu alangli Rahul Gandhi ahin pen nangme kechaklo. Lapen ilitum non APCC President Gaurav Gogoi tame Labangso Article 244A abangke nelitum manifesto along kami do, lapen labangke chunvekji Congress sorkar vanglo pulote. Athe ju laso thu Rajiv Gandhi lapen Indira Gandhi adin pensi labangso Article 244A ke ilitum aphan nangpanong pivet. Lapen non Karbi Anglong district tu kachipulong kami Congress adin pensi labangso ilitum aphan inglong aso aphan nangkanghon pen ajok lahelo ilitum aphan nangkanghon angthek ke lapisi chini nang. Non Karbi Anglong along si kachikuk do pulote si development aphuthak. Development aphuthak abang ta non BJP sorkar atum keklem ke ajahak arat atum mati tiki lagi ni. Aphrang Congress kedo ahut MLA kedo ka apot saide la ta kam saide tiki tiki thak ahok ni. Congress adim keklem ajakong ke lalo, non isi alam lo UPDS adhu. MoS ketok lo, MoS 1 2 lapen non KLNLF atum asong atum kami, Congress adim si lamdon si tok kono, lapen tangka maha kevang ke lake rat pini tong lo. Athe alanglitum avi aphi kechesong pensi Karbi Anglong arat aphan alanglitum chesong pilo labangso Government of India labangso nangkanghon pensi non development abangke Karbi Anglong arat aphan abangke nang tangka maha tame tang laso pensi nangpibomlo vanbom. O kimi aphan neli akemang ke lalo, haidetlo pulote number one abangke education ahin. Education ahin abangke ilitum Karbi Anglong arat aphan paphrang un-an hala. Lapen secondly abangke ilitum development. Development abangke number one ke tovar nangpo, me lang nangpo. Lapen ove kimi atum kopima kelong nangji arai ta ateng ke longvekpo, me chesong nangji labangke. Lapen session along kami neli un-an abangke bor-idunpo. Lapen ove kimi atum non contract keklemji putame non BJP sorkar abangke sorsar nangkok. Athe tangka ta pi un-e bill ta lapen ove kimi atum aphan ingthe pen. Athe non ove kimi atum aphan pulote keporhi nachot kali. Every side tame klempo nang development abangke. Ove kimi aphan business a-line puno, lapen contract a-line puno kecharli amethang masi thekthek le kecharli abangke. Lasi neli akemang ke lalo, social media tame aphrang 2001 aningkan tame la ningjelo, itum self confidence. Emethang akeng kecharjapji pulote ilitum kopiloma ove kimi atum a-leader nangji. Athe ove kimi atum akesung ove kimi si chini. Lasi non ephrang vang abangke lalo neli hadet pen pulote MLA scheme le nangle tame, nanglitum ove kimi ke kam sam keklem tame tangka ave sar pu neli lo ningje nangli. Athe neli si tangka nangvanpipo mate. Tangka vanglo pote running bill kipi ta neli jakong dolo le, ove kimi atum keklem mo. Lasi lake isi aning keho MLA a-candidate atum nangsi kam sam pachoklem un-e atum aphansi akuti kuti sotpo, lasonsi ove kimi aphan ke discourage ke. Sitame neli ke la kali. Akuti akam le tangka nangchengson pulote ove kimi aphan running bill number one pipo. Tangka without mane tangka avepin pen tame keklem kedam ajakong neli pipo. Lake neli ke lahelo first akemang lalo ove kimi atum nangchingthudun unji neli along abangke. MLA jongsi ticket longdet pen haidetlo pote neli lahai helo project ta ke neli akemang ke lahelo. Pu alam abangke monit atum abangke mathadam-etlo pulote ahokpetlo pusi mathadam. Sitame lake mass joining mane kali. Lake aker kethan. Karbi atum pulo aker kethan. Lake isi BJP aphan keremji angthek. Aker kethanlo lake BJP atum rem-etlo dak pen nangtum mathanlo. Athe joining a program kedeng ke lake jirlo phirlo kali ke. Isi apor do. Lake Geneva party meeting anerlo sitame pine Geneva 11 baji, 1 baji lason a program kedengsi atum. Sitame jirlo phirlo da baji kethom kopilone lahai abangke isi lake kemesen angthek kali. BJP asorkar aphan medamde lake. Aker kethanlo lake. Ko BJP atum ke haihelo nangput abangke lake 100% lo. Lake rat atumsi kangsai kemeng abangke tik tik anlo. BJP aphan ke jokjelo lake 100%. Neli jongsi ticket longlo pulote lake Dorsing Ronghang abangke neli along nangpudunde. Athe Dorsing Ronghang a-character ke lake rat si chinilo. Neli thanjoklo. Athe Dorsing Ronghang jongsi ticket kelonglo pulote lake alangli ke Howraghat LA abangke alangli ke 10,000 a-vote ta neli nanglong un-e. Lake 100% lo. Athe tangka maha do ta thek mene. Sitame neli tangka maha ave. Sitame rat atum ke alangli nong pen tangka maha ponji sitame alangphan vote pipe.